السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, хьамсара хьежархой. Эфире я «АргӀан эздел» яха программа. Тахан вай хьоахадергда кхалнахаца маӀача наха леладе деза хоза гӀулакх, кхалнахацара эздел. Цу балха гӀо де вайна студе енна хьоашалгӀа я Кукурхой Шабазгири Мадина. Мадина, маьрша йоагӀийла. Маьрша чӀоагӀа. Мадина, хьалха ханашка хьа вай вӀашагӀкхетараш хана, Ӏа со а вийхав, хьо телевиденера балха йолча хана. ТӀаккха хьоцара болх чӀоагӀа атта дегӀа паргӀата болаш хиннаб сона, тахан хьаярах Даьла раьза хилва хьона. Дала тӀехьленна болба вай болх. Хьалхара хаттар да са хьога, Мадина. Из кхалнахаца леладу эздел хӀара саго ший цӀагӀа Ӏомаду-кх из. Даьца, наьнаца ший цӀагӀа волча хана. ТӀаккха сенгара дӀадоладала дезаш да из, мишта хила деза из? МоллагӀа йола оамал маӀа саго, кхалсаго ший цӀагӀа Ӏомаю. Мотт, леладеш дола гӀулакх, нахаца юкъмоттиг, ше дола хӀама цӀагӀара Ӏомаду. ТӀаккха зӀамига болча хана денз кӀаьнкаша Ӏомабу кхалнахаца мишта хила беза. Уж кхалнах эггара хьалха цун гонахьара кхалнах ба. Йиша, шуча, даь-веший йоӀ, даь-йиша, наьна-йиша. ДӀавалал дӀачунга иштта ала, укхунга ер ала мегаргда, ер ала мегаргдац. Из боарам оттабеш, дас-нанас гӀалаташ, бераш, берий хьаькъал ца хилара, сакхетам ца хилара да ма дой, хӀаьта уж юстара доахаш болх бу даьша-ноаноша. ТӀаккха из пайда болаш корадоагӀа царна, боккха хилча. Кхувш боагӀача хана цар хьехар де ца дезаш, моллагӀча метте уж дезал хьаькъал долаш хул. Уж дезал белгала хул. ХӀанз аз школе, чӀоагӀа дукха болх баьб аз школе. Аз хьехача берашта юкъе доккха дола дакъа шоай классе дегашца фу леладе деза ховш а, хьехархошца фу леладе деза ховш а. Дуккхача берашта юкъе ши-кхо саг, дукха вац-кх аьле, чӀоагӀа цхьа дика хетар хулар сона. ХӀана аьлча вай къам да-кх из. Вай къаман кегий нах ба-кх уж, къонахий ба-кх уж. Вай къаман доал хургдола нах ба-кх уж. Хьалхале лелаеш хӀара метте. Хьехархо вале из хьалхале я, лор вале из хьалхале я. Из бехктокхам ба. ТӀаккха цу дӀа деша даханза долча берий учрежденеш ма йий, цигара вешта масса йолча метте цу кӀаьнкий лоархӀам хиларе, чӀоагӀа зӀамига волаш тӀехьа сий доаккх цу кӀаьнка. ХӀана аьлча цо бувцаш бола мотт, цхьа моллагӀа дола хӀама бӀарга тӀа отташ хул. Сона хӀанз фу дагадоагӀа аьлча, со цхьана деша баьгӀа кӀаьнкаш, чӀоагӀа эздел долаш кӀаьнкаш бар со деша багӀаш. ТӀаккха са йиший вешта классе баьгӀа масса бараш, оаха чӀоагӀа сий дора цар, дикача кӀаьнкий. ХӀанз сона дагавоагӀа, ер иштта укхо цхьа хӀама даьд-кх аьнна, хьоахаве дагавоагӀа хулий, цу тайпа иштта хиннавац. ТӀаккха дӀа классе дагӀаш цхьацца йиӀигаш е латкъам беш хулар йиӀигаш массаза, цхьан хӀаман раьза йоацаш, хӀума хулий дукхагӀча долча даькъе йиӀигаш ма хулий раьза йоацаш. Хилча е цхьа укх метте иштта хила дезар вай, иштта кура хила йиш йолаш да вай, иштта хила йиш йолаш да вай аьнна аьлча, са дас иштта йоах, вай Дала лорадолда, ер мегаргдолаш да, ер мегаргдолаш дац аьле. ХӀанз аз уйла йича, ийслагӀча, бархӀлагӀча багӀача хана цу тайпа къамаьл дора тха классе багӀача кӀаьнкаша. Тахан уж вай къаман цхьацца моттигаш дӀа а лаьца, сий долаш, яхь йолаш балха боахкаш ба. Уж мо соца цхьан школе деша баьгӀа дукха ба. Цхьа ший тайпара. Из вайна хоза ха хетарий, школаца ювзаенна, вешта вай балхаца ювзаенна, из ха хоза хетар. Из цу эзделца дувзаденна хул из дукхагӀча даькъе. Балха йолча метте дукха зийнад аз. Цхьа халча а кхалнаха эздел доацача моттиг гучаяьккха, цу маӀача саго из моттиг сий долаш дӀайерзаеш. Ший хьаькъалца, ший кхетамца. ТӀаккха кхалсага а ше мичахьа гӀалат я, ше мишта хила еза дӀанийслу из. Ший цӀагӀа кхетам бенна нийсъяр, маӀача саго хьехадеш хургьяц, хӀаьта а да наггахьа хул ма хулий, уж мо йола моттигаш зийча. Кхы а сона фу хет хой хьона, да, вай юкъарлен транспорт. Дукха дӀа-хьа ух со маршруткаца. Цу чу водителаш, хӀанз боккхий нах бӀарга ма байнге кхалнах. Ший нана дагайохар цхьа хӀама хургда-кх цунна. Аз хьогара ахча хьаэца дац, Ӏаяла оал. Дукхача даькъе из хулаш да. Е цу тӀа вагӀаш зӀамсаг хуле, аз хьона хьаэц аьле. Иштта из ду цо. ХӀанз дукха ха йоаццаш хинна да хьона, са нана лаьттай базар тӀа, цхьа хӀама эцаш. ТӀаккха хьатӀавена цхьан зӀамсаго аьннад, иштта хьона, хьо хьалхара дӀалургдар аз. ТӀаккха дӀа гаьнара хьахьежа вешийна бӀаргавайнав из, вайзав. ХьатӀа ма венге, айда, иштта йоах укх зӀамсаго, аьннад нанас. ТӀаккха са нана малий ховш ма вахав из дӀатӀа. Из а йий, из деррига вайна цӀагӀа Ӏомабеш кхетам ба из. Вайна бодаш болаш, вай къаман деза долаш, эздел долаш, иштта гӀулакх да из. Из хет-кх сона. ХӀара саго цӀагӀара Ӏомадеш дола эздел, гӀулакх. Мадина, из бер зӀамига долча хана, из сакхетам цун хьагучабаьлча, цу хана денз цхьа бе беза-кх цун цхьа болх. Дас а, нанас а, цӀагӀа боккхагӀчар, тӀаккха Ӏа хьоахайир, берий бешамаш хьоахайир Ӏа. Цига иштта дӀабахача, дукха хӀама цу хана хьаэц цар. ТӀаккха лакхача лагӀа тӀа латташ да-кх, царна хьехаш бола нах малагӀа, фу нах ба царна хьехараш. ХӀанз Ӏа мел яхаш дола хӀама шоай дегӀах долаш, эздел, яхь, хоза гӀулакх, кхалсаги, маӀасаги, бер дале, йиӀиг яле, царна юкъе хила дезаш дола гӀулакх довза а довзаш. Из царна дӀахьалха доаккхаш, шоай дегӀа масалаца, дий хьона, хьокхам бераш, дий хьона, дукхача хӀаман маьх ба-кх, берий беш бале, ишколе хьехаш бале. Дала ший аьттув боаккхалба цар а, вай массане нийсача наькъа тӀа уж дезал хьалкхебе. Мадина, маӀача нахагара хоза гӀулакх, эздел бӀаргадайча, цу лоархӀамо, цар хозача гӀулакхо хувцийттий кхалсага оамал? Масса хул, цӀагӀа цхьацца халахетар хиле, саг вахар, цхьаккха сага ховдамача цо малагӀа никъ хьабенаб, цун малагӀа халонаш хиннай, малагӀа дагабоалам ба цун, хӀаране ший-ший вахар да, из тахка вай кхы бехктокхам бац. Эшамаш да. Дукха хӀамаш да. ТӀаккха из мо йола саг нийсъелча цхьа, цунах кхеташ ара саг нийслой, воккха саг хилча, кхывар хилча, цо цхьа кӀаьдъю из кхалсаг. Цхьа цун оамал ший тайпара цхьа дӀадоаккх цо цунна, из кхоачам боацар, цхьа ший тайпара хувцаю цо, сона хетачох. ХӀанз со зӀамига йолаш, тхона юхе бахар, тха йиший къонгаш хулаш бар уж тайпан, боккхий нах бар уж. ТӀаккха массаза хӀанз со се раьза йоацаш, иштта эгӀазъяха цӀаккха хӀама хиннадац, хулий цхьа со наькъа тӀа йодаш латташ хилча, хьакхайке, тха наьна-йиша шо хьо оалар, иштта юхе гӀолла тӀехьа йолаш хилац, хьайиле хьачуйола аьле. ТӀаккха мархех боагӀе, мел со зӀамига йолча хана са наьнага оалар цар, ер тха наьна-йиша я аьле. ТӀаккха царцара гаргало хетаргахьа, цул бочагӀа гаргало хетаяц сона. Иззал цар се лархӀар сона цхьа дукхача мехе дар. ТӀаккха цу хӀамо са оамал нийсйора. Иштта нийсъю аьнна хет сона кхыча наьха оамал а. ТӀаккха цхьаькха цхьа масал аз хьога хьалха дийца, вай, чӀоагӀа хоза хийтавар, са цхьа гаргара воккхача саго, да, хьалха хулар иштта кодилгаца хий ӀотӀадахийта аьле оалар. ТӀаккха ноанахошка со йолаш, дӀайиле аьлар, хий ӀотӀадахийта аьнна. ТӀаккха иштта лакхера хий ӀотӀаухийташ йоалар со. Из леладер харц долга хов сона, бакъда из мишта нийсде деза хац сона. ТӀаккха ший кулгаш иштта хьалдера цо лакхе, ца хеза. Хьайиле аьлар, хӀанз ӀокӀал долх вай. ТӀаккха сага бӀаргадайнадац, хӀанз аз цун дезалга дӀааьлча, иштта чӀоагӀа бела цу хӀамах. Сона се мел яха, из дагалаьцар аз, цу тайпа гӀалаташ де йиш йоацилга. Вешта цхьа чӀоагӀа из оамал йий, маӀача саго, хьа воша вале, даь-веший воӀ вале, кхыча, цар хоаставача, цар бехк баккхар цхьа ирча воаккхаш доацаш, иштта цу тайпара цхьа хоза хилча, оамал тоае хьож из. Хьажал, е гӀалат гуш ца доалаш да саца, ер тӀехьа дӀанийсде хьожаргья-кх со. МалагӀа долча хӀаман хьаькъал деза-кх, боарам бовзаш хила веза-кх саг. Цун яьнна ханага хьежжа, цун укх дунен, цу укх дуненгара хьаийца хӀамага хьежжа, цо дӀатӀаэцаргдолча тайпара, цхьа Ӏоттар йоацаш, хьехам болаш, хоза из Ӏа дӀааьлча, дӀаэц, дӀайодача хана дӀаха дӀа, дий хьона, лоравала хьоча, тӀаккха шийна гонахьарчарга, дий хьона, дӀахьалха тӀаккха хӀама ма хулий цун, зӀамагӀчарна. Мадина, лелаш ма дий вай хӀанз, ер зама я-кх, даллиг адам, дий хьона, арадаьнна да-кх, Ӏуйрийна арадаьле, сайре хилац лелаш да-кх вай балха тӀа, деша тӀа, базарашта. ТӀаккха цу арахьара эздел, цу кхалнахацара эздел мишта хила деза, жугӀаш бале, е машенаш бале, тхьовра хьоаяр-кх Ӏа, дий хьона, транспорт цу чу бале. Ара машенашца-м сона, бакъдар аьлча, маӀа наха, кхалнаха сиха хет шаккха же. Уже сиха хилара дукха цу наькъа зуламаш да. Уж машенаш яржар чӀоагӀа дукха хӀама да цига. Юкъарлен транспорта чу, сона фу хеташ хул хой хьона, юкъарлен транспорта чу сел дукха цхьа эздел долаш нах бӀаргабей. ХӀанз цхьан саго тӀакхийтте массанена билеташ хьаэцаргда, е Ӏобовлача хана йоккха саг Ӏойоалаш новкъостал ду цар. ХьалтӀайоалача хана цунгара деза тӀормигаш хьаэц цар. Вешта водителаца цар гӀулакх, къона йолча кхалсагаца цхьа безаме да. ТӀаккха аьнна хеташ хул сона, е эздел мел дола нах юкъарлен транспорта чу гулбенна, вешта наькъа тӀа лелачар фу леладу хьо, шоайла цар гӀараш ераш хулий. Цу метте наькъа тӀа дар мишта да, наькъа тӀа бокъонаш ма йий. Кхалсага вешта наькъа тӀа гӀаш йоагӀаш санна дола эздел лораделга дац цига. Хьо ханнахьа хьай наькъа тӀа дӀа ца йоале, Ӏа кхычун зулам де тарлу, е пробка е тарлу, кхыдар, кхыдар. Цхьацца ца доагӀар де тарлу. Цудухьа кхалсаг, сона хац, машена тӀа ягӀар, сона нийса хет, нийса хетац, дукха ма багӀий уж, цох ала са дац, хӀаранена шийна ховргда. ХӀаьта вайна хетача беса иштта из лораделга дац, ший бокъо лораяр мара. Бакъда эгӀаз ца хиларе, дӀа машен сиха ца хахкаре, наькъа тӀа хьабоагӀаш бола нах лорабаре, царцара эздел хет сона из. ХӀанз дукха уйла ца еш наькъа дӀадехьа додаш бераш да вай. Хийла да Картоева улица со ӀойоагӀаш, Ӏалела аьнна мотт сона, хӀанз масса йоагӀаш я машен. Цхьа Дала лорадаь из бер ца хилча, уйла ца еш дӀадотт бер. ТӀаккха Даьллахь, иштта бер доагӀий хьогӀ, са цӀагӀа ма дий бераш, са цӀагӀа ма бий нах. Цхьан хана са йиший классный руководитель вар Бериханов Жабраил. Вай цӀихеза, вай гӀалгӀай поэт ва из. ГӀалгӀай дукха Наьсаре номер 1 йолча школе хьийха ва из. ТӀаккха цо оалаш хиннад, цӀаккха машенаца водача сага сордам баккхалаш, аьле. Машен дӀа хьона цхьа човхаенна сиха елча, машенаш кӀезига йола ха хиннай хьона из. Цу чу хьа цӀагӀара саг вагӀий хац хьона. Сордам боде, хьона юхабоагӀа хац. ЧӀоагӀа лораделаш из, аьле. БархӀлагӀча, ворхӀлагӀча класса тӀа берашта баь хьехам ба из, са йиша ягӀача классе. ТӀаккха дӀа ца хозаш, багенца лорадара ший эгӀазал. ДӀа, хӀанз из Жабраил Жарапович дагавехе, цхьа машено катохий ара, тхо дахача метте заводе хи массахана, чӀоагӀа човхаеле ма лелий машенаш кхестаю. Ва Даьла, оал аз, маьрша хилалахь, маьрша хилалахь. Дала кхетам лургба-кх, аьле. ХӀана аьлча, са цӀагӀара вар-м воацилга хов сона из кхестер, цига хи бахачарна из кхесте чам бац. ХӀаьта кхо-м хет сона моллагӀа волча сага. Кхо-м хет сона моллагӀа вола хьалкхийна кхетам ца беннача сага. ГӀалгӀай мотт бувцаш, гӀалгӀай къаман яхь йолаш, дошо мо сибат долаш, моллагӀа дола дарж лелалургдолаш бола кагий нах бий мехкарий, уж боабеш хилча чӀоагӀа кхо-м хет сона. Царна вай мел дувцаш дола хаттар дий, цу наькъа тӀа царна доал де дезар даьй-нанай хет сона. ХӀанз хьа дезал ма бий. Цар гӀалаташ, ер мегаргда, ер мегаргдац. Нанас а, дас а, шинне вай тоадича а, цхьацца моттигаш хул-кх хилац. Но бакъда ший цӀагӀа мегаргдоацар ховш хул царна. Чакхдаргдоацар ховш хул. Цудухьа сога хаьттача, из маӀа наьхи, кхалнаьхи эздел. Ше дола моллагӀа йола тема хьаэце, эггара хьалха даьгара-наьнагара доагӀа. Кхетам бий, кхетам боацаш, вешта къамаьл дувцар, эрсий мотт бувцачар эрсий мотт бувц цхьан цӀагӀара. ГӀалгӀай мотт бувцачар гӀалгӀай мотт бувц. А да грамматикага дилла зийча, цар предложени оттам тӀехьа цхьатара хул. Цар дешаш нийсдар тӀехьа цхьатара хул. ТӀаккха оамал мишта хургьяц цар тара. ДӀа школе вахача ший хьаькъалга хьежжа бер хьехархочунгара оамал хьаэцаш хул. Цхьаькха цхьа хӀама да даьга-наьнагара доацаш. Юххьанцара классашка хинна хьехархо йий, цун чӀоагӀа тара хул оамал бераш. КӀаьда хилар, хӀама зувш хилар, сатохаш хилар, дукха керттера йола хьехархочун оамалаш хьаэц цар. Вай оалий, цхьан цӀагӀара ши саг тара вац аьнна. Шоай дӀакхийттачарех иштта ду цар. ТӀаккха е кхалнаьхи, маӀанаьхи эздел. Укхун лоархӀам массаза базхам ба. Массаза къаман юкъ лоаттаяр, вай Ӏаьдалаш лорадер, вай до ца довр, вай мотт ца бовр. Шедар из хиннад из. ТӀаккха кхалнахацара, кхалнаьха, маӀанаьха эздел наькъа тӀа дар доацаш вешта, захалаш, ноанахой, даьхой, мала вай дакъа хьаэце, цун лоархӀам гӀалгӀашта боарам боацаш боккха хӀама ба. Из болаш ба. Гаргарча нахаца леладеш дола хоза гӀулакх. Да. Оамалаш баш-баш ма йий наьха. ТӀаккха цхьавола саг сиха хул, цхьавар кӀезига йижий оамал йолаш хул. Цу баген сиха оамал йолаш йола кхалсаг, маӀача нахаца кӀезига лоархӀам боацаш нийса йолча, цунца малагӀа гӀулакх леладе деза аьнна хет хьона? ЦӀагӀа маӀа нах хулий, да хинна, вежарий хинна, цар хӀанз бераш долча хана цӀагӀа чубаьхкача хьадувц-кх. Иштта аьлар аз, иштта аьлар дачо, иштта аьлар хӀанз, цу деша даханза берий учреждене бахача хьадувц цар чубаьхка, школе бахача. Шоай мел дар ладувгӀа саг вале, ладувгӀа даи нанеи дале, балхара чубаьхкача, из дӀадувца сиха хул уж. Уж сиха йиӀигаш классе ма ягӀай, тӀаккха йоккха хул уж. Цхьаяр ший хьаькъалга хьежжа юш, цхьаяр мича беса дале, даьзи вежараши кхетам баларе, мичахьа фу дувц йиш яц. Е дӀахо из маьре яхаш цӀен-дас, ер мегаргдоацаш хӀама да, ер сихало са диад аьле оал-кх, сихал мегаш яц, сихало Ӏовдале оалар вай гӀалгӀаша. Цудухьа баген сиха хилар чӀоагӀа кхалсаг Ӏовдал ма дац вай, хьаькъал лохдеш, хьаькъал цхьа кхоачам боацаш деш хеталу. ХӀана аьлча, мел хьаькъал долаш йола кхалсаг, цун хозал юстара йоаккх цо. Дукха гӀалат лунаш лега тарлу цунгара. Лега тарлу, да, цхьа дас даь хьехар яхар дар-кх, эгӀазваха хье волаш къамаьл ма делахь аьнна. Из баген сиха эгӀазъяха йолча хана ма йий из. Цудухьа цу кхалсага хьехам балар хац сона эггара хьалха, цун цӀагӀара вежараш, дас, цӀен-дас, фу мегаргда, фу мегаргдац, из белгалдеш, из цӀагӀа сиха йолга ховш, е эггара хьо баген сиха я, иштта, вешта аьнна, из хьехам бича нийса хургда аьнна хет сона. ХӀаьта цхьаькха цхьа хӀама да, оамал хувцаргьяц. Оамал из ший тайпара хӀама да, оамал хувцаргьяц. Цу хьакъехьа сона фу хет хой хьона? ХӀанз дукха моттиг хул тха укхаза министерствера дӀа-хьа дахе. ТӀаккха тхоца дарже болаш хьабаьхка бола кхалнах бий, боккхагӀа бале а, хӀанз тха отдела кулгалхой кегий нах ба. Уж дӀа-хьалха болийт цар. ЦӀаккха уж болча метте оаз айяь йистхилац уж. Ер иштта, иштта да. ТӀаккха дарже бола кхалнах хул дукха, цу маӀа нахацара юкъамоттиге лора ца еш. Уж сий долаш, яхь йолаш кхалнах дукха ба вай. Дарже болаш. Боацаш бий сона хац, хӀаьта цу саго де дезар фуд, шийна подчинение аргда-кх вай, ше волаш вола школера хьехархо, дина бохамаш хьехаш из вале, е физкультура хьехаш вале, маӀа нах болча метте ший баге мел чӀоагӀа хоза хила еза, мел чӀоагӀа эзделца хила еза, педсовета, кхыча метте, вӀашагӀкхийттача метте, тезета болхаш е хьоалчагӀа болхаш, дукха моттигаш хул, балха болча наха, наьха дукха моттигаш хул цхьана. ТӀаккха из лоархӀам чӀоагӀа лорабе беза дарже болча кхалнаха. Хет сона, вешта мугӀарерчар-м кхы белгалбовлацар. Из баген сиха хилар а, уж моттигаш чӀоагӀа юхаоза еза аьнна хет сона. ТӀаккха уж лораеш хилча цар сий доал. Балхло, балхло ма вий хьо, бакъда гӀалгӀай оамал йолаш, гӀалгӀай цӀагӀа хьалкхийна хьа эздел хилар, из ший къаьстта цхьа дарж да-кх из, иштта ала йиш я-кх вай. ХӀана аьлча хьо пенсе вахача, хьо воккха саг хилча, сий долаш ва-кх хьо. Сий долаш никъ хьабена бале, хьаькъалца, эзделца никъ хьабена бале. Хьо балха волаш, хана дакъа мара мишта доаккх Ӏа цу балха тӀа волаш? Укх гӀалгӀашта юкъе, бусалба наха юкъе, хьа укх лаьттара ха чакхъяллалца ваха веза-кх хьо. Хьо да пенсе вахачул тӀехьагӀа 20 шера, 30 шера, 40 шера дахка вай, цул тӀехьагӀа гаргало деш я вай нахаца. Эрсий меттала аьлча, хьо балха волча хана-м цхьа субординаци я, цига цхьа регламент я. Из вай кхетаду. ХӀанз Ӏа яхар чӀоагӀа лерхӀам болаш хӀама да. Хьо балха даржа лакхе яле, хьо кулгалхо яле, цига маӀа нах бале, царца гӀалгӀай Ӏаьдалах, вай Ӏадатах Ӏа леладе дезаш дола гӀулакх хозача даькъе Ӏа леладой, хьай цӀи лорайой Ӏа, хьайх, дий хьона, хоза, хьоцара уйла, нигат хоза хулийт Ӏа, хьай малаш цӀагӀара хьаараяьннай дӀахайт Ӏа. Нийса да. ЧӀоагӀа лоархӀаме хӀама да. Мадина, хӀанз вай вӀашагӀкхетар дӀачакхдоалаш, кегийрхошта, кӀаьнкашта, йиӀигашка, дий хьона, хӀама ала йиш йолаш я-кх вай мехкахошка. Лораде дезар, дӀаюстар даккха дезар, тӀехьленна царна накъадаргдолаш, беркате хургдолаш дола хӀама хьоахаде йиш я-кх. КӀаьнкаш, кегий нах, къонахий, вешта мехкарий, уж берригаш вай къаман лард лораеш, вай къаман кхоане лораеш. Из сирт хилар, из баьде хилар царгара доагӀаш да. Дуккхача замашка, вай йоазув доацача хана, вай мотт, цхьацца бусалба аьнна шеконаш йолча хана, дуккхача наха лорадаьд уж. Дийша болаш лорадаьд эздел. Дешанза болчар лорадаьд, юрташка лорадаьд, вай меттаца долаш да из. Из эздел яха дош хӀанз шоай лоархӀам хилар вай къаман мара дац аьлча-м сона нийса хетаргдац, кхыча къамий долаш ма дий из. ТӀаккха вай къаман из лоархӀам боккха хилар. Из кхетадайта зӀамига долча хана денз массане къахьега деза аьнна хет сона. Берашта вай дӀахьийха никъ ховргда. Вай царна дӀахьалхадаьккхар цар дӀаэцаргда, дӀахо дӀахьоргда. ХӀанз аз хьалха сайна хинна масалаш белгалдой аз. Аз санна цхьа хьаькъал долча наха шоашта бӀаргадайта хӀама, цо дир из иштта аьнна. Цо йоахар из аьнна, нагахь аз цо кхоачаш ца дой, дешашца дола долча гӀулакхашца деце, аз хьаэцаргдац. ТӀаккха гӀулакхаш, дешаш хоза долаш бола нах бий, цар эздела масалаш эцаргда дуккхача наха. Из да аьнна хет сона. ХӀара воккха волча саго, бехкдокхаме ва хӀара воккха вола саг, шийна тӀехьа тӀабоагӀачарна, шийца бувзам мел болча наьха цӀагӀа а, ара а, балха а, эздел гойта а, нийсдар хьалхадаккха а, из лораде а. Иштта хет-кх сона. Даьла раьза хилва хьона, нийса да Ӏа яхар. Из эздел яхар дешашца доацаш, хьай дегӀа хьокхамца хила деза яхар. ХӀара дийнахьа хила дезаш хӀама да-кх из, хӀара сахьат хила дезаш хӀама да-кх из, маӀача сага, кхалсага. Дала из вай даьша леладаьча хозача оагӀорахьа леладе, тӀехьа тӀабоагӀаш болча вайна хьакхувш латташ болча дезала дӀахьалхадаккха, царга из леладайта, цар уйла-нигат царца лоаттаргйолаш къахьега низ лулба вайна. Амин. Хьона укхаза хьаяла Даьла раьза хилва, Мадина, яхар беркате долда хьа. Хьамсара хьежархой, таханара вӀашагӀкхетар чакхдаьлар тха, раьза долаш, аьттув болаш дахалда шо.